Dua i. Ya, Mang. Kan cara berhidup molo tu. Iya, cara manusia berpikir dua jenis. Dua jenis. Amang, leher do merko. Bah. Ah, udah do mangatas lu. Bah, molo leher tu. Molo leher tu. On na ita pake otak kiri do on. On ma na ita berpikir. Oh, lo. Otak kiri on. On ma na ita pake. Oh, lo. Berdebat, berapa, sudah ma so. Ada kalau bersenang-senang kita nomor, on ma na ita pake. Jadi itu sungkun tu kan. Bege jo, Iwan. Molo lak tu dia be, Bang Koco, setiap tumbuhan yang bergerak, yang bertumbuh sendiri, yang hidup, yang memiliki, pokoknya kehidupan, arti pasti memiliki pemikiran. Walaupun itu cara berpikirnya, dia lah itu, secara pohon, mereka lah itu berpikir. Secara manusia, manusia lah berpikir. Secara anjing lah berpikir. Ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan, Amang Iwan. Unang dokkon ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan. Molo sai adong pikiran, ndang marboras i. Ai marboras pe tumbuh-tumbuhan i, na iola manusia do ipupuk. Wah, iola manusia. Sai ipupuk iola manusia. Durian i masua dison, pupuk. Marboras manang ndang, daong. Ai kan sonari tumbuh-tumbuhan berjenis-jenis carana untuk Alani aha? Berjenis-jenis. Alana adong pikiranna. Te. Asik udah. Alana adong pikiranna. Nih. Aduh, Iwan. Aduh, udah. Ini asli yang nyambung. Husungkun ma jo. Nga iboto durian i so ndang marboras. Alai suang ho. Kan ancugari ndang iboto ho inani durian i marboras i suang ho. Kan ndang iboto ho na songon i situasina. Alai iboto ho, kok di data na songon on, di mana mangolu. Kan alana adong do pikiran ni durian i tong. Ipaboa tu ho, ndang marboras aja do. Alai ndang secara langsung, ndang tor mangkatai secara jolma. Dia berbicara secara artina, hita berdiri melihat tumbuh-tumbuhan pe boi taboto aha na pangidona. Asa dok tu, Iba. Artina imana berpikir kan? Hurasa na so tamat sikola pe boto do i anggo tumbuh-tumbuhan ndang marpikir. Marpikir. Ndang mungkin tumbuh-tumbuhan i suang ho tor bagak torus. Marpikir do imana. Hita do marpikir si, bege da. Husuan ma pisang ndang tubu. Bege jo. Husuan ma pisang, Iban, ndang tubu, ha? Husuan ma pisang ndang tubu. Pisang i do marpikir. Jadi, ndang ho marpikir. Boasa ndang tubu? Kan hita do marpikir, boasa ndang tubu? Husungkun ma jo. Molo suang ho pisang i tubu, aha ma pikir i ho? Kan di batang na so bagak marboras. Na bagak tubu imana marboras i suang ho. Taruh ma na ngai baik ho. Jadi songon dia ma muse. Sonari kan hita pikiri kan hita mangola. Nih, hita kan, walaupun isi na bagak tubu. Berarti mambuat hasilna ma hita. Nih, aha ma pikir ho si, sai mambuat hasilna ma apa tu? Ai, malah pikiran, amang, dok kiri be. Nai na kokor kami. Tumbuh-tumbuhan berpikir. Berpikir tumbuh-tumbuhan, coba bisa hita kelewatan. Mau makan, mau. Lumayan. Es terlupa. Alai molo didok ho binatang, dia pikir. Alai molo tumbuh-tumbuhan marpikir i. Marpikir, Cuk. Adapun pisang kita tanam, itu kita mengolah karena kita punya pikiran. Ma. Molo so marpikir roha i, suan-suanan i. Asa botomu, ndang bagak hasil i, ipupuk i ho, ndang bagak i. Oh, boi marpikir imana do? Marpikir do suan-suanan, unang salah ho. Ise do guru-guru? Ba. Ise pe usana, ise pe usana, ise pe usana, tuntut do on. Nih, saya tuntut, tuntut, saya tuntut. Boi olo ko diajari ho tu. Ah, diajari ho. Ada boto ho. Makana, suan ma suan-suanan dengan hatim. Kok mangkatai suan-suanan itu. Ai, ima na marladang i bisa hatim memang. Ada bukti sian ihu. Jadi molo marladang ko sian hatim, sian roham, ndang ihai tu pangula mi songon dia. Baru sungkunon ni pangula songon dia. Sungkunon ni eme ya. Amang, oh, iya, pe. Sungkunonna do iba songon tong. Disungkun eme ho, amang, aku sabe ya, mama jawab. Ale, ndang sera jolma mangkatai. Iya, ale. Boi do, disungkun berarti bertanya, Ipan. Ah, boleh. Usuk ma jo pisang on. Jadi binatang i pe tong langsung mangkatai tu. Usuan mo, non, non. Non, nunga, usuan ma saya satapu. Nunga. Boi disungkun imana. Disungkun. Oh, ma. Benda mati. Nih. Sendiri lah benda mati. Boi so hugerak, ko dak kurang, atau tengah berkembang, oh. Iboto ho, orang berkembang on. Ale, molo ditukkangi ho meja on, manungkun do tong, ndang manungkun i. Jadi usuk ma jo. Nok, usuk pisang macam tona nang ipan da. Usuk pisang on. Isuk kudang, pupuk apa gak, Pan? Tubuh iso na porsi pupuk ko. Isuk kudang. Dokononna. Songon dia dong, Bro. Itu ko pisang on, ha? Maksudna te kan, isuan pisang on. Dohonon ni pisang on, dohot suan kuku kan. Dohonon, ale kan dohonon na hera mangkatai. Na babar, ale dipangido susuan ini kan? Iya. Ale ndang dihayati. Ale ndang boi mangkatai. Ndang boi mangkatai, roha niba mangantusi. Aha na dohonon ni susuan niba. Sarupa tong memelihara binatang pe iba. Binatang. Bege jo. Bege jo. Binatang ndang diboto mangkatai. Ale tapelihara, ale boi perasaan niba aha na didok ni binatang on boi diboto. Alana adong pawang. Alana diboto binatang, pawang on do mangkatai tu imana. Betul. Ale ndang adong tu mangkatai songon jolma. Ika binatang na berpikir di. Nih, boi na berpikir. Songon i do tong. Ah, emang. Ai, binatang tu tumbuh-tumbuhan. Makana karnivora, omnivora, adong i. Apa? Jadi bila ajar biologi. Agak ubat macam saku itu tepi biologi itu. Biar dia telak muncul. Ada memang tuh orang bahasa salah sudah jawabmu. Salah, ini biar dia. Apa? Satu kau luar berpikir tumbuh-tumbuhan. Nih. Molo, molo, molo. Amang. Molo, molo, molo. Pala ni tumbuh-tumbuhan tu. Ai, tori, menggerak ko tumbuh-tumbuhan isi do. Alana ma, jolma boi. Alana berpikir kan? Teker pe tumbuh-tumbuhan jolma. Alana berpikir jolma berpikir tong. Ah, tumbuh-tumbuhan. Alana berpikir tumbuh-tumbuhan berpikir jolma. Asa mangolu si, Bang. Usuk ko ma jo, molo bagak-bagak terus tumbuh-tumbuhan berpikir jolma. Daong. Anggo jolma tetap berpikir. Ndang berpikir, molo bagak do, aha pikiran ni si? Apa berarti berpikir ho? Molo mo. Molo kan? Molo. Itu sia. Usuk ma jo. Na bagak tumbuh-tumbuhan itu. Aha pikiran ni si? Ah, binoto ya. Apa? Sonari. Alai kan ala saling mangantusi de. Hubuat ma pupuk saja. Marpikir au, tumbuh-tumbuhan. Pantasan do. Marpikir do. Ipangido imana tu au. Ale ndang langsung. Pupuk jual inna do. Ale ndang langsung. Pantasan di karejo tu si Saur do. Teko do, ada pikiranmu. Ndang ke teko ra tu si. Ndang ke dokon. Ndang ke teko ra tu si. Ai karejo 3 juta pe gajingku. Gajingku do teko ndang cocok tu au. Ah, orang teko ra ni. Bahasa teko. Amang. Jadi, anu kari bolo gaji ni barang orang bini jalo. Ah, gaji ni. Arti, iboto ro na tekor, songon dia. Ndang tumbuhan ni ma jo, na ma pangkarejo ni. Iya, tai tekor tua. Tumbuhan. Masuk taralakku do gaji, tekor. Eh, bos, tar. Sarupa di kalapa. Mulia memang. Tekor, tarutang. Kan i do na, kan? I do na tekor, tarutang au. O, ndang na tarutang, ndang taralakku gaji i tekor au menurut pendapatanku di son do isi. Iyalah. Tekor itu, kalau itu ya, kalau masalah tumbuh-tumbuhan tadi. Oh. Jadi tumbuhan nangkin songon dia. Ah, tumbuhan ini nang. Dagang yang mana sana? Udah jelasin, Jo. Ada yang buru-buru langsung. Perasaan nang buru mangkatai ini itu. Na so buru mangkatai. Ale iboto nang buru. Ada orang pikiran na kan? Molo orang pikiran na mangkatai ma. Nih. Ni do amang boru nangkin. Nih. Na so boru ia taho na. Nanggo tumbuh-tumbuhan. Ale boru na boru boru ni rasaku. Ane pangido ni ma. Rasaan ni boru ni. Nah, kan pertanyaanku tu ho. Mangan ma jo. Ah, nggak saya be. Itu, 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 itu.